ase MCA bwe ward ya Mazige West nere omoske Jacob Bagaka nigo araito omuyiga bukubwatuka jibasari ase obisiaye ebigotoka sensemo ya Masaria ase abetega gusigita abarokiwa bonse kubeka omukyana boigo kwenekeria abamenyi bensimiyo bunanachi kogendera na kubeka gosegokora amagendero ali abetega koria eira asebono aboririe abantu basiko abatore chinga kechiga arachi gwikania amagendero aywe asamahokane igombwate chicheki abana 307 bako ganda secondary form 1 chicheki cyabona chikotebi no chira abana 44 bako ganda sengenjo kora chikosi cha mahoko Eita Gionse Vocational Training College guse urugale umwana wa mbega nacho kwanda kiobere lakini abande bako na Gionse Vocational Training College bakora chikosi cha mahoko na abande bagenda urugale na mega nimbwate check saraseni cha abana bali bako genda bakora driving school bako move kurwa soko genda bose pigipigi bagende bakora driving chemuno monto na lete chira ngatebe kerenda asura Mazige West bakora meremo morre tofauti ai sinte ne rero ne tofauti ntangani ase wode igento kiriyo korangani nduoro abana batwatanga umuntu yoteta kuchako bagaka nero gari tubratobisi asabantu bagocha boye basari asabantu bagocha basu mwana yo balemi meri tobinde zinge myaka 10 gesman keri county ya Kordagi ya remete se toga Mazige West lakini boniga usko ganda ga sakuru yasaiga egesmana le mororo nana kementre 3.5 million amacharu yasaiga achapake mechi yaino ero yo solo toko ganda sakuru kunyachenge ebale getale roga arinya chenge mbabu ate machi na alimire smororo nana metre 3.5 million amacha yaru sunya chenge atimbokaga ninya bisya akonya abantu baroro mpaka ga arinya karakemo ero yo solo namangana yo spia ko kolekana asengencho yobusani bwane n'omuntu mwanjete sana okukuma gabana Paul Simba araki nange ko banga ningi minjete okora neremeremo te kunyabekana yakorekera ngoja simole mwantuma igonko namba denga gabana senje maskani iyo ntungira abantu bakwanirega ugatoke kole nanu musani onare na bakwanja most of the things na kwanire tari chiwo Jones bigokoro